elu suve keppel. Näed, pani möksi peale, aga näed, kõige hullem kurja juur on sees nendeks. Ta on Ossa paika pois, ta ei muna on ikka korralik peal. Katki vist ei ole, aga juh, ikka... Aga praegu veel nats paindub ka. See hüppeliges või? Jah, aga eks näis, mis ta homme hommikul on kõige hullem. Kõige hullem võibolla homme hommikul, kus ta üldse liigub neis. Paneme ööseks plaastrit peale, et tegelikult ei ole kõige õigem plaastrit panna, ei hinga, aga mu panid mingit salvi, mis muidu ja muidu hakkavad kõik näed ära. Muidu hakkad linaka külge ja. Näite ja kätka esimene katki tagumõkku ma vist teile ei näita, see tagumõkk on kõige lõhk ja ma võin pükse näidata no. Mida? Praegu ei näe seda. No, käsi ikka tuleb läbi, noh. Okei. Aga hea. Mis Krisu räägib? Mul ei ole tõesti nii palju õmmelt, kui kõik on nii laagerus. Näpud valused, või? See päev tähendab, noh. Näpud valused, või? See on jälle surgitud, noh. Sa tahad ka tuleviku Hiinasse tööle minna? Juba hakkas meeldima tegelikult. Ma võiks su kombe ka veel uuesti üle tõmmata. Seal on siis vanad tegijad, no, kes teavad, kus peab asjad käima, ei nii? Tarki tõrme. Ja on kõige kergi päästanud, et joome näed ennast surkunud. Panustatud homseks sinu peale, noh. Tavai. Tavai.